Ena vuku ni tolu na lesoni sa rogo tiko vei keda na bogi edaidai, au na kerea mo na vagolei keda ena ulutaga oqo: Eda sa kacivi meda kauta yani na itukutuku ni veivagalalataki ni loloma levu ni Kalou ki na kawatamata sa yali na nodra inuinui, ka vakavoui ira mera dua na kawatamata dei, ka kawatamata era vakanuinuitaka na bula ni nodra vakararavi kei na vakabauta na Kalou. Na italanoa ni wase ni vola oqo eda vakauqeti kina na lewe ni bose vakayabaki, meda raica vakatayaloyalo tale mada na bogi edaidai e dua na vuravura rerevaki ka veivakatotogani ena kena ivakatagedegede lolovira duadua ena nona sasaga ni veivakabobulataki ena loma ni kawatamata eda rogoci ira tiko na kedra itukutuku ena bogi oqo. Ka biuta tu kina ena lomada kei na noda bula e dua na lala titobu kei na nuiqawaqawa, ka tarogi kina na kena yali na vakacegu ena vuku ni gauna dredre ka bikei ira. Vei ira era nuidei tiko ena bula oqo, e sega ni dua na ilakolako rawarawa vei ira ka ra donumaka mai na nodra veidutitaka vata na ivalu ni nodra gu ki liu kei na nodra gumatua, sa vaka me vakaberai ki na loma ni nodra bula na veigauna vinaka era tatadrataka se revotutaka ena bula ni nodra sasaga ka ki na nodra cavikalawa ki na gauna vou sa tu e matada. Sa sega kina ni yali tani mai na keda maliwa na nona gumatua tiko na vuravura kei na kena inaki me kaliraka na tamata vakabauta se tamata lotu ena gauna oqo ena nodra vakadomodomoni ena kena iukuuku kei na kena itovo ni bula, mera cakitaka kina na nodra vakabauta, ka sega ni ra vagolea kina na lomadra ki na bula ni nodra lomana na Kalou, ki na bula tale ga ni nodra rerevaki koya ena vuku ni cakacaka ni gauna vou kei na kena veisau eda sa curuma tiko edaidai. Eda sureti meda raica tale mada vakadua na itovo ni noda kena tovo ni noda qarava na noda itavi ena loma ni bose vakayabaki oqo, kei na noda raica vakatayaloyalo na tamata vakabauta ena vuku ni ruku ni veiliutaki vou ni tui ka rogoci tiko na rerevaki kei na itovo ni nona ivalavala ena nona via maroroya na nona itutu. Kei na dua na kawatamata lailai ka somidi, ka sagai mera vakabobulataki, me vakayaco inaki kina me rawa ni maroroi kina ki na lomana na veika e nanuma me vakayacori ki na nodra bula na kawatamata oqo. Kei na nodrau bula e rua na marama ena nodrau rerevaka na Kalou, kei na nodrau nanumi ira e dua na kawatamata era vakarau tekivutaka na nodra cavuikalawa ena nodra vakasucumi tiko ena idabedabe ni bula. Ena loma ni gauna dredre oqori, ena gauna ni butobuto kei na tatamosomoso oqori, sa buli kina e dua na tatadra kei na dua na kena solevu mai na loma ni mosi vata kei na loma ni gauna sotavi ka bibi kina na itavi, na kana vakaca kei na moce vakaca, na senicodo kei na veivakasaurarataki. Sa cakacaka tiko na Kalou ena dua na inaki vuni me rawa ni ra solevutaka e dua na gauna ka vakatokai na kana vata ni gauna vou, me ra curuma yani kina na nodra ilakolako ena vuku ni nona veivakarautaki na Kalou mai na nodra sa lako sivita na veigauna ni nodra a tiko ena loma ni dua na gauna ka vesuki ira kina na vuravura ki na nodra vakagalalataki me ra sereki ena veivakagalalataki kei na loloma levu ni noda Turaga. Au nanuma kina na nona vosa e dua na vuku ena nona kaya, "If we don't learn from history, we will repeat the same mistake again and again." Ena loma ni yabaki lima ni noqu veiqaravi, au sa kerea meu vakaraitaka ni tu e levu na vakacalaka e cakava na iwasewase oqo. E tu e levu na ka e lutu mai na ligana na iwasewase oqo, ka sega ni rawa ni vulica kina na nona veisiga kei na nona veimataka sa tu ki liu. E kaya tale na turaga vuku oqo, "If we don't learn from history, we will repeat the same mistake again and again." Au sureti kemuni na turaga, na marama, na noda lewe ni bose vakayabaki ena bogi edaidai. Au nuitaka ni sa na rawa ni suka lesu tiko na noda vakasama mai na loma ni yabaki lima eda a cakacaka vata mai kina, eda a tu vata mai kina, eda sasaga vata mai kina, ki na kena sagai me tubu na loma ni Kalou kei na nodra vakasaqarai ko ira era sa yali, kei na kena vakavoui ena loma ni noda ilakolako e dua na vakanananu kei na dua na tatadra vou me da curuma ni da vakila na galala ni veisereki ni Kalou mai na uto ni noda dui bula. E ka ni rarawa mo vakaraitaka ni vuqa na gauna e tacori vakawasoma tiko na noda ilakolako, vesuki vakawasoma tiko, vakaberai vakawasoma tiko mai na levu ni ka ka tu ka yaga me da na vuli tiko kina mai na veigauna kei na veitabayabaki e vakarautaka vei keda na Kalou. Na vuravura ena tikina ko vagolei keda kina edaidai, e dua na vanua e vakarautaka na Kalou ka tu kina na kaukauwa ni nona veivakalougatataki na Tamada Vakalomalagi, ka yalataka ni vei ira kece era maroroya na inaki ni lomana ka ra cakava ena dela ni nodra gauna ena vanua era tiko kina, sa yaco kina ki vei ira na veika e nanuma na Kalou me vakayacora e dela ni nodra gauna, mai na nona vosa ni yalayala kei na veika sa yalataka me na vakayacori na vanua oqo, me vaka na kena a vakayacori na imatai ni gauna ka buli kina na lomalagi kei na vuravura. Ena nona vosa ka kaya, dou lako, dou lai vakaluvea. Dou lako ka tawana yani na vuravura. Dou lako ka mo dou kila niu na tiko vata kei kemudou, kau na solia vei kemudou na tegu mai lomalagi kei na veivakalougatataki vuravura mai na maliwa lala kei na vosa titobu. Kevaka wale ga eda vakabauta ka vakadinata ni sa i koya na vanua oqo, ena wasewase oqo, sa tu kina na veivakarautaki ni Kalou me vakadeitaki keda kina ena loma ni noda ilakolako ena veigauna vinaka ka vakarautaka vei keda na Kalou. Na bula, kemuni na turaga, na marama, na noda lewe ni bose ni wasewase edaidai, e vakananumi ka vakataudeitaki kina ena loma ni noda ilakolako edaidai, ni sa yaga meda na raica ka vakananuma ni veivakalougatataki ni Kalou ena loma ni noda ilakolako, sa yaga meda vakila me dua na ka dokai, dua na ka cecere, e dua na ka vinaka, ka sega ni na rawa tale ki na dua na ivurevure ni kaukauwa kena yaca me solia, me tautauvata na nona vota vei keda na Kalou na bula oya. Na veiwekani, eda soqoni tiko ena yakavi vinaka edaidai mai na kaukauwa ni nona veivakalougatataki oqori na Kalou, ka yalataki ki na loma ni noda ilakolako, sa tu vata na noda raica na veika eda vakaririva se eda vakaririkotaka ena gauna oqo, ena vuku ni veika sa cadra tiko kei ira eso era na saga tiko ga mera vakacacana ka tarova na kena vakayacori na loma ni Kalou kei na gauna vinaka, me vaka na ono ni siga ni oti na veibuli, a sa raica na ka kece na Kalou ka kaya, sa vinaka na ka kece ga. Au nuitaka ni na sega ni tarogi na bose vakayabaki oqo ni da vakavuna na ivurevure ni leqa ena wasewase oqo. Au nuitaka ni na sega ni tarogi na matacaka vakaitalatala, na matacakacaka vakaivakatawa, na dauvunau, na caka masumasu, lewe ni siga dina. Au nuitaka ni da na sega ni tarogi ni da vakavuna na bera, na sega ni taucoko, na kena sega ni vakayacori na gauna vinaka ena ivalavala ni noda bula, na itovo kei na veika eda vakayacora ena vuku ni noda itavi eda nuitaki kina mai vua na Kalou. Oqo na vuravura eda na sega ni tarova kina na veika e sega ni namaki ena yaco mai vei keda. Ena kena sa tasere ena keda maliwa na ravuravu ka cakacaka vakaveitalia na kaukauwa vuni oqo ni cakacaka ni butobuto kei na ca ena loma ni noda bula, ka sasaga tiko kina ena veigauna kece na tui vou oqo ena loma ni dua na nona ituvatuva vou. Tuvatuva vou me liutaki kina na bula ni tamata mai na nona sasaga me vakamalumalumutaka ka bokoca na kena dina ni nodra kila na tamata na bibi ni nodra veikilai kei na Kalou kei na bibi ni nodra qaravi koya. Sa levu na ka vovou era sa yaco tiko mai i Beqa na gauna oqo. Au sega ni vakabekataka e dua na itukutuku ka rogo ni rauta tiko ni rua poidi vakacaca na milioni sa oca oti mai na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ka sa na vua tiko na kena tadola tiko na veivakalougatataki ya, ena kena lutu tiko na nona veivakacegui, veivakadeitaki ni Kalou ki vei keda. Ia sa na vakatau na noda rawata meda maroroya ena gauna oqo ena loma ni noda ilakolako, me kakua ni yaco na veigauna ni veisau oqo me kau tani kina ka bokoci kina na dina ni noda rerevaka na Kalou. Turaga, na marama, na veiwekani, da soqoni edaidai, na vuravura a raica na Kalou sa ka oti ni sa dua na vuravura e vinaka sara. Sa vuki me dua na vuravura ena gauna oqo na kena veibasai, eda sa raica me dua na vuravura rerevaki na tawana, e dua na vuravura ni tawase, ni bula voroki, ni bula veiwekani, e dua na vuravura sa mate kina na bula ni nona veiwekani na tamata kei na Kalou. Sa kalougata ko ira na le vica era maroroya na loma ni Kalou ena gauna oqo, vuravura eda sa tiko kina edaidai, ni sa yalodra mera maroroya ena dela ni nodra gauna na veivakarautaki ni Kalou kei na nodra toso tiko vata kei na Kalou ena veigauna vou sa tu e matadra. Au nanuma meu vakaraitaka ena yakavi vinaka edaidai ni da sa curuma tiko e dua na gauna ni veiliutaki, ni polisi, ni gauna oqo sa cakacaka vagumatua kina na dauvere oqo, ka vunitaka vakavinaka ena nona taqomaka me kakua ni da kila na ivadi butobuto kei na veika rerevaki sa vakayacora, me kua ni kidava e dua na bula ni tamata lotu sa batabata, lutu ka gole tani mai na iserau ni Kalou, na veika e sasagi me toro kina na gauna oqo na vuravura o Viti kei na wasewase, e dua na parokaramu Au vakatoka tiko na PDP, Pharaoh's Development Program. Sa yaga meda na vakasamataka na mataka se na yakavi vinaka nikua, ena draki ni veiveisau vovou sa curuma tiko na noda bula edaidai, ena noda vakananuma tiko na noda bula kei na noda ilakolako na gauna oqo, mai na veika sa tu edaidai ena iserau ni matada. O ira era via tu cake tiko ena gauna oqo, era na wili tiko me vaka na meca ni tui vou oqo. O ira era tu cake me ra tukuna na lagilagi ena nodra rerevaka na Kalou, era sa wili vua e dua na tamata era sa na liumuritaka ka cakitaka na gauna vou oqo. Au sa vakamasuta kina kau sureta kina na iwasewase ena gauna oqo edaidai, meda kakua ni da rerevaka ni da volia laivi na policy oqo ni tui vou. Meda talaraka ka vakarusa laivi na veika ena cadra ena dela ni noda gauna, ka rairai ni dua na ka eda sega ni da na qarauna, ni da na vakayalia tani kina na ka eda kilai kina kei na bula ena noda tiko vakauamatamata. Au sureti kemuni kina na veiwekani ena noda soqoni tiko ena siga edaidai. Ka ena nona vosa e dua tale na vuku, a nation and the people without God, they are without the nation and they have lost their identity. Ka levu na ka sa kuretaki kina na noda ilakolako na gauna oqo. Ka levu na ka eda sa raici sobu kina ena noda ilakolako na gauna oqo. Au sa via kerea ena bogi edaidai ni da na vakasamataka na lewe ni bose eda tu vata kina ena bogi nikua, ni sa lako tiko na gauna oqo e dua na cakacaka toso tiko ena loma ni vuravura eda tiko kina nikua, e dua na trend ka vakatokai tiko na New Babylon Captivity. Sa tu e Viti na gauna oqo. Na taro levu, o cei ena tu cake ena gauna vou oqo me maroroi kina na nodra bula na noda kawatamata era sa tiko na gauna edaidai, mai na noda raica na vuravura kei na nona sasaga me kauta tani mai vei ira na inuinui levu oqo, na inuinui ni nodra rerevaka ka kila ka lomana na Kalou. Na vosa ni veivakalougatataki kei na kaukauwa ni cakacaka ni ca kei na nona veivakarusai ena bogi edaidai e golevi kina vakatabakidua e dua na kawatamata, kawatamata. Ka tu vei ira e dua na yalayala e vakarautaka na Kalou, ka kauwai tiko kina na Kalou. Ena utu ni veitalanoa, ka dua tale ga na utu ni veiba ena maliwa ni veiliutaki e vuravura na gauna oqo, na nona sasaga na tui vou oqo, kei na nona sasaga na tui ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa, ena nodra sagai me ra maroroi na vuravura kei na wasewase oqo, me ra vakadeitaki ena lewa loloma ni nona veiliutaki na Tui ni tui, Turaga ni turaga, Kalou ni veikalou kece ga. Au sa via kerea mo vakaraitaka mai na ka kece eda sa curuma ena loma ni noda ilakolako, na nona kauwai na Kalou me baleta na wasewase oqo e ka levu sara vakaidina. Au sa via kerei keda de rawa ni sa da na vakasamataka tiko ena bogi oqo, ni sa na sega ni na kauwai rawa e dua. Eda rogoca e rarama ni tikina oqo mai na veika dredre e sotava ena loma ni nona ilakolako ni bula, kei na veika e donumaka ena nona bula leqa ena veigauna kece. Kevaka e sega ni qarauna me vakasamataka tiko na bogi edaidai na nona bula, na nona veiwekani, kei na nona veimaliwai vata kei na Kalou ena loma ni nona ilakolako ni bula e vakaroti koya kina na Kalou ena siga edaidai. Kemuni sa na veiwekani ena loma ni noda bose ni wasewase ena bogi edaidai, au sa kerei keda meda vakasamataka na veikacivi ni Kalou oqo, meda kauta na itukutuku ni cakacaka ni veivagalalataki ni loloma levu ni Kalou ena loma ni dua na kawatamata ka tu vakavolivoliti ira na lewa ni gauna vou oqo, kei na noda sasagataka meda sereka E dua na kawatamata somidi lailai, guilecavi vua na bula mai na veika e tu ena loma ni nona ilakolako, mai na noda tovolea meda vakasamataka tiko ena loma ni noda bula na mataqali ivakarau ni nodra vakararavi ena gauna dredre ya. Ka kunekunetaki kina ki na yalodra e dua na bula ka vakainaki ena nona cilavi ira na rarama ni Kalou, ena nona vosa, ni da vunautaka tiko vakadodonu na tamata vakabauta na itukutuku vinaka ni loloma levu ni Kalou. Au sa nuitaka na noda soqoni tiko ena bogi vinaka edaidai, ni da na vakananuma na ka cecere oqo mai na veika e sasaga ka vakatakila tiko na Kalou ena nona Yalo Tabu ena cakacaka ni nona veibuli. Ena draki eda tiko ka curuma tiko na gauna oqo, ni da vakananumi ena veika e yaco tiko ena keda maliwa, e vakaraitaka ki vei keda na veigaunisala ka vakarau butuka ko Isireli ena nona sa biligi koya e dua na cagi ni veisau ki na nona itekitekivu, me kilai kina e dua na kawatamata vou. Au nuitaka ni da na dolavi keda na bose vakayabaki oqo me liwavi keda mai na cagi Kalou na Yalo Tabu ki na veisau ya. Me rawa ni da vakila kina na cava e vinakata vei keda na Kalou, loma ni noda ilakolako, kevaka sa sega ni da na duavata ni oti na nona vakarairaitaki koya na Kalou ena 11 na ivakatakilakila ni vakarau cabe na macawa oqo ki na siga e sovaraki kina na Yalo Tabu. Sa yaga me sa dolavi koya tale mada na wasewase, me ceguvi koya tale mada na cagi ni veisau vata kei na veivakavoui oqo. Au sa nuitaka kina ni na dua na bose eda vakatara me na lutu kina na cagi cevaruru kaukauwa kei na cagi ni bukawaqa mai na noda vakasamataka ka veivosakitaka na noda ilakolako ena yabaki oqo ki na yabaki lima ka tu e liu. Ka me da bula mai me vaka na sowata ena loma ni wasa titobu, ka sega ni dua na vanua e kele dei kina mai na vosa kamikamica ni veirawai ena gauna oqo, ka saga me dreti keda tani kina ko vuravura, me da cakitaka kina na ka vuni e tukuna ko Paula, kilai e lomadra na tamata lotu, ia ko Jisu Karisito ena seda ni bula ni tamata yadudua. Au nuitaka ni bose oqo ni na sega wale ga ni dua na bose vakayabaki, e dua na bose me da mai vakavouia kina na loma ni Kalou ena loma ni noda bula kei na loma ni noda ilakolako sa kacivi keda kina na Kalou. Ni oqo na ka e cakava tiko ga na vuravura me vunautaka tiko ka vakatavuvulitaka tiko na veivakarerei kei na veivakacacani ena nona vakayabayataka ki na bula ni tamata, na keda ibulibuli se keda irairai, me vaka e dua na tamata tauvimate ka sa tukuni vua na rerevaki ni kena mate kei na nona bula tiko na veisiga, sa sega ni bula na vakacegu, beta na nona vakaririkotaka na ka sa tukuni vua. Au sa veikerei keda me da na vakasamataka tiko noda ilakolako edaidai. E levu vei keda ena tukuna tiko ni dua na Viti vinaka sa curumi tiko oqo. E sa yaga me da na vakasamataka tale, da dara na matailoilo ni noda vakadodo rairai vakayalo, ka nunu vakayalo tiko na noda ilakolako mai na veika eso sa yaco tiko ena keda maliwa ena gauna oqo, ena noda sa curu tiko ena vuravura ni veisau. Ena maliwa ni rerevaki kei na veiwaki, ka veiwaki kina na kaukauwa kei na malumalumu, e rau kacivi kina na vunikalou oqo o Sifara vata kei Pua. Ka sega tale ni dua na vanua eda na kunea ka raica kina na ka me baleta na kedrau itukutuku. se dua na ka me rau vakacaucautaki kina ena vuku ni nodrau bula. O koya ga na itukutuku ni lesoni e rogo tiko ka kilai ni vanua ga oqo e volai kina na yacadrau. Eda vakananumi rau ena bogi edai ena nodrau talairawarawa. Ena itutu rau sega ni kilai kina. Ena cabo bula ka rau vakayacora. Ena nodrau yalo qaseqase ka rau wawa tu ena gauna kece ga e kaci kina e dua na cakacaka ni veivuke me ra vukei kina o ira era vakasucu gone tiko. Rau sega vakadua ni rau vakaulubale. Rau sa tu vakarau me rau tu cake ka rau qarava na itavi. Na gauna oqo era vakatokai tiko o ira na vu ni Kalou me ra mothering agents se wet nurse. 24 hours na nodra cakacaka kei na nodra itavi. Sa irairai ni nona kacivi na lotu kei na tamata lotu ena gauna oqo ena loma ni nona ilakolako. Mai na nona dikevi koya kei na nona itavi e kacivi koya kina na Kalou. Ni vaka e dua na tina e tu na veigauna kece me dau wawa ena tuki ni nona katuba, ena kacivi ni yacadrau me rau tu cake ka lako ka vakaraitaka na cakacaka e rau kacivi kina, na cakacaka ni kena vakayacori ka vakasucumi na kawatamata vou ena nodrau dela ni gauna. Qo na ikarua ni ka e kacivi kina na lotu ena gauna oqo, ni vakarau da curuma tiko na noda ilakolako. Da vakasamataka e vica na gone era sa vakabulai rawa ena loma ni veitabacakacaka, ena veikoro, ena wasewase oqo, ena yabaki oqo. Sa vakacava na noda itutu vaka mothering agents ena loma ni lotu? As a wet nurse, wet nurse, ka ra waraka tu na veigauna kece me yaco mai na emergency call, ena veigauna kece me ra tu cake kina era qarava na itavi. Au nuitaka ni da na vakananuma na noda talairawarawa kei na talaidredre. Da vakananuma na noda via maroroya na noda itutu, ena noda via maroroya vata na noda kilai. Me da vakananuma vata na yalo qaseqase ni lomada se yalowai ni noda bula mai na noda dolavi keda ki vuravura, ena veika me temaki kina, a rawai kina na kawatamata eda kacivi kina me da kena vu ni Kalou ena kena dela ni gauna. Turaga na marama, na noda lewe ni vavakoso lotu, bogi edaidai, au kerea mo vakaraitaka ni itavi oqo e sega ni dua na itavi rawarawa. Donumaki ena sasaga vakayacori me vakawabokotaki kina e dua na kawatamata me vakarusai kina. Ka vakatokai tiko na genocide. Genocide, na kena ibalebale, meu vagolea yani kina na vakasama oqo, e kena ibalebale, the deliberate killing of a very large number of people from a peculiar ethnic groups or nation. Au sa via kerea na itutu oya, ena nona itutu na tamata lotu ena gauna oqo me vakasamataka na kena yaco tiko e dua na veivakarusai ena gauna oqo ena keda maliwa, ena vuku ni noda ilakolako sa tu e matada ka yaga me sereki tiko kina na wasewase oqo ena gauna oqo. Ena nodrau sega ni via vakarorogo vua na tui vou oqo ka rau rerevaka na Kalou, era sa tucake kina ena doudou me vakadinadina ena vuku ni nodrau itutu vakatina ena kaukauwa ni yaca ni Kalou bula kei na nona lewa me ulabaleta kina na lewa ni veivakarusai me baleti ira na gone lalai ena loma ni vuravura eda sa tiko kina ena gauna oqo, na nodra itutu vakatina. Kaya na nona vosa na turaga oqo, baleti rau na rua oqo, they bear witness to the mothering power of God, whose will override the killing. Na lewa ka tau mai na nona bula Eroti na tui vou. kei na kaukauwa ni nodrau vakasamataka, e nodrau vakatulewataka na bula e kacivi rau kina na Kalou na loma ni nodrau ilakolako, mai na nodrau raica na lewa, kevaka era sa sega ni yavala edaidai na nodra bula na kawatamata oqo, era na muduki dole. Oqo na utu ni tukutuku kau via vakananuma kina na noda ilakolako ena ikalima ni bose vakayabaki oqo, meda na vakananumi ira na noda kawa era sa bula ka donumaka na gauna oqo, era sa tacori, ra mavoa, vakalolomataki, ra buturaki ena gauna vou ni veisau eda sa curuma tiko edaidai. Na inaki kei na noqu digitaka na wase ni vola ka da rogoca tiko edaidai, meda vakasamataka vata kina ena siga oqo, e sega wale ga ni ka me baleta na tui vou oqo kei na nona rerevaki, kei na ka e cakava, kei na nona saga me maroroya na nona itutu mai na nona veivakatotogani ena nodra lewai tiko na kawatamata oqo. Sa italanoa tale ga ni rau le rua na marama, rau kauta mai e dua na veisau, vakanananu ni veisau, dua na ituvatuva ni veisau, e dua na ibulibuli ni veisau. Ni mataka sa ra na tiko ke na valenivolavola me ra mai mai kauti keda ki na gauna vou. Na kena sagai me veisautaki na noda mindset ki na dua na mindset ni dua na kawatamata vou. Utu ni nodra vaqaqara na galala ni tamata mai na ivesu ni veivakabobulataki oqo. Au sa vakanuinui ni da na sega ni vakaweletaka na macawa bibi e tu oqo e matada mai na noda tovolea meda vakamatea na ituvatuva ni Tui Eroti, old mindset. Meda kauta laivi baleta ena ivalu ni gauna vou oqo, kevaka eda na vinakata na veisau, me sa veisau na nomu vakasama. Me vakavoui na nomu vakasama. Na vakasama makawa vakaidega me sa lutu. Na vakasama makawa ni dreta tiko na ka me sa biuta vakatikitiki. Na vakasama ni veika da vakacadrecaka tiko, na veika meda vakamanamana, na ka makawa ena bula oqo, meda sa bilika laivi. Kevaka e via sereki koya ka beqa ena bose ni wasewase oqo ki na nona ilakolako ki mada, o sureta na lewe ni bose vakayabaki na noda dui mindset me veisau. Sa kau oti mai vei keda na itukutuku oqo. E ka ni rarawa ni a sega ni a rawarawa tale ga vei iratou na noqu itokani ena kena sagai me vakararamataki na yalo ni tamata na itukutuku oqo. Au sa kauta oti ena veikoro, na Bose Bula Tolu, bose vakayabaki caka mai Sawau. Au sa biuta kina na ituvatuva ya. Na idre ga e tiko na dre makawa, baleta ni se bula tiko na old mindset. Kevaka eda sa vinakata meda lako i mada, da vuli mai na ka e yaco edaidai. Sa gauna meda veisautaka ka vakavouia na noda ilakolako. Turaga na marama, au via kerea na noda soqoni tiko ena bogi edaidai ena loma ni noda ilakolako oqo, ni vakasamataka e rua na ka lelevu oqo. Dua na ka e yaco vei Esiteri. Sasaga tiko e dua na turaga o Senipalati me vakawabokotaka tiko na kawatamata. Ni vakasamataka, tinitini ka kece yaco ya. Kevaka e sega ni a veisau na rai, na itovo ena nona vakayagataki ko Esiteri kei Motakai ena vuku ni veigauna dredre e curumi. Kevaka e sega ni veisau na rai, me ra lolo, me ra tagi, ra tacake vua na Kalou. Ke a sega ni bula na kawatamata oqo. Vakasamataka tiko na Holocaust, se Coast, ka yaco mai na gauna ni veiliutaki vakaJamani, na gauna deli gauna ya, na veivakalolomataki ka yaco mai kea. Draki ni nodra vakarusai na kawatamata ena loma ni ilakolako. O ni kila ena bogi edaidai ni tiko e dua na tui vou oqo ka nona cakacaka tiko oqo ena veigauna ena loma ni noda bula, na keda maliwa se sega. Au sa vakanuinui bogi edai ni da na vakasamataka rarama ni tikina oqo. Sa tinia vakasama oqo ena bogi vinaka nikua. Ena itukutuku ni Vola Tabu vou, ena italanoa ni lesoni ka rogo E rau veitautauvata vinaka ga na ka e yaco mai na Lako Yani kei na vola nei Maciu. Na sasaga me ra vakamatei se vakarusai na gone yabaki 2 ena lewa nei Fero, me vaka na lewa tale ga nei Sisa se o Eroti ena bogi edai. Au via kerea mo vakaraitaka ena rarama ni tikina oqo ena noda soqoni vata tiko ni tubu tiko na gagadre oya ena loma ni maliwa ni nodra sucu na kawatamata oqo. Sa sega ni yali tani na liga ni Kalou mai na nona cakacaka vakavuni tu ena kedra maliwa. Sega ni yali. Au nuitaka ni da na vakacegu, da sega ni legataka na ka sa yaco tiko e Viti na gauna oqo. Baleta o Viti sa cabori oti me vanua lotu vaKarisito ena gauna oqo kei na gauna e mada. Ni dua e tarai Viti, tara na Kalou. Ni dua e saga me veisautaka na kawatamata oqo ena nona itovo ena gauna vou oqo, ena veika vovou ena cadra, sa na valuta ka veisaqasaqa tiko vata kei na Kalou. Au sa kerea tale ga meu vakaraitaka ena gauna eda sa curuma tiko edaidai, ni da na vakasamataka vata loma ni noda ilakolako ena wasewase oqo, na veika e vinakata na Kalou me da vakayacora. O koya ena sasaga tiko na gauna oqo ena loma ni lakolako. Na ka vata au sa tukuna, au na tukuna tale, ni ya na ka vata ena yaco ena loma ni noda ilakolako ena vuravura, rerevaki ena veisau sa yaco tiko na gauna oqo ena keda maliwa na turaga kei na marama vavakoso ena lewe ni bose vakayabaki ena bogi edaidai. Me vaka na gauna rerevaki na donumaka ena Lako Yani, ka dolavi kina e dua na irairai ni dua na ka dina vou ena yaco ena iVola Tabu vou. Ia na itukutuku ya ena sega vakadua ni mate. Na veika ena yaco ena dela ni kena gauna. Dua na tama vakaisulutaki iratou vinaka ga na luvena, kauti iratou waitui, biuti iratou waitui. Bula na tagane. Sa sega ni na vunitaki na gauna vou ya. Du ga i tu, lako mai, vakamatei iratou kece na luvena. Sa yaco tiko na ka oqo. Ia sa sega ni yaco tiko ga mai valagi, sa yaco sara tiko ga ena mata ni noda dui katuba. Au via kaya ena noda bose vakayabaki oqo niu via vakabibitaka tale ga na noda nanumi ira na gone lalai. The little people among us. Me na nanumi ira ena bose ena bogi edai. Au sa kerei kemuni kina na noda soqoni tiko edaidai. E vuqa na gauna o ira na gone oqo era sa sega ni tu rawa baleta na ivava eda donumaka na qase sa sega ni rauta me soli, baleta sa rui galala levu vua na gone lailai. Au nuitaka ni da na vakasamataka na noda ilakolako ena bogi oqo, na noda tovolea me da sa laveta cake na ivakatagedegede ni noda ilakolako na gauna oqo, me da sa tovolea loma ni yabaki oqo me da nanumi ira na luveda. Lako tiko na retreat ni tuirara levu vata kei na italatala qase. A curu tiko mai kina na vakasama ni yabaki 5 na ka baleti ira na tama gone kei na gone. Na evangelism for the youth. Na nodra vakalotutaki vakavinaka ni tama gone. Baleta na gauna oqo na cakacaka ni butobuto sa sega ni via nanumi au, nanumi koya vakakola, vakaneketai. Baleta koya sa kila vakavinaka tiko na veika me baleta na nona bula. Na gauna oqo sa taketetaka o koya na gone lalai era tiko tikivi keda. Kemuni na qasenivuli volivoli Siga Tabu, vakacava na nomuni itavi ena veisiga tabu? Ena veigauna ni noda reli vakatabacakacaka kei na iwasewase, sa vakacava na noda itavi vei ira na lalai, for the little people? Are we aware of? Se eda vakataka na nona bula tiko ga o Eroti ena noda taura cake tiko e dua na iseleiwau me da saga me da kauta tani tiko kina na inuinui levu oqo ena yabaki eda sa curuma tiko na gauna oqo ena loma ni noda ilakolako sa tiko oqo ena matada. Ena vuku ni cakacaka ni veivakarerei e yaco tiko mai oqo mai vei Fero, ka sagai me buturaki, me sogalati kina na galala vei ira na gone. Nodra dodonu ni veika me baleta na nodra bula, ni nodra tutaka na ka era kilai ira kina, kei na nodra kacivaka tiko na itukutuku vinaka ni veivakabulai. Au sa via kerei keda ena bogi edaidai, kevaka e dua na ka me da sa saga meda vakacavara yani kina na noda ilakolako sa tiko oqo e matada. Au sa via kerei keda de rawa ni sa da yadrava noda ilakolako ena gauna vou oqo, me vaka au sa cavuta oti ki vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Sa sega ni cakacaka vakamaduataki na kena sagai me ra vakarusai ira na gone. Vei kedatou na italatala, vei keda na lewe ni lotu, e tiko e dua na ivola, code of ethics, ka tiko kina na ka me baleta na nodra bula ni maroroi o ira na yalewa kei ira na luveda. Au nuitaka ni na sega ni yaco tiko mai Suva, ka sega ni yaco tiko e Beqa na veivakalolomataki ya. Au nuitaka ni na boso vakayabaki oqo meda na vakaisulumi keda tale e dua na isulu, na isulu i Karisito kei na kaukauwa ni tucake mai na mate, me rawa ni da maroroi kina na nodra bula o ira na luveda era sa toso tiko na gauna oqo ena dua na vuravura ka vuqa vei ira era sega ni kila na cava e yaco tiko na gauna oqo. Na veisau donumai keda ena gauna vou oqo sa sega ni yaga meda vakamatabokotaki keda kina se vakadidivarataki keda kina ena ravuravu ni cakacaka ni ca ka vakatokai the destroyer, ka cakacaka tiko ena nona saga me vakamalumalumutaka na kawatamata oqo mai na nona tara na nodra bula na kawatamata vou era vakasucumi tiko ena idabedabe ni lotu Wesele e Viti ka era tu mai na loma ni wasewase, ka ra vakasucumi tiko kina na tamata era kunekunetaki vakayalo me ra kilai Jisu, ka sega ni dua e bera ka kilai koya taucoko ni oti na bula oqo. Kemuni sa na veiwekani, na gauna oqo au sa kerea mo vakaraitaka e dua na ka era vakatoka na vuku sa vakayagataki tiko na gauna oqo, na smart bomb. Smart bomb. Na gauna oqo sa tu e keda maliwa na kena oqo. Smart bomb e kena ibalebale, kevaka e dua na ilala tamata era tiko sara tiko mai, vakayagataka na vosa me vosoti, era tiko mai Kulu. Tau tiko i ke. Na smart bomb, o koya e cakacakataka ga kina na misini, ka kece, vanataki na ka oya. E sega tale ni vinakati kina e dua na veitaratara, na normal hand to hand combat. Tauri ga ke vanataki. Cakacakataka ga ke toso na misini ya, ravuravu. Au sa via kerei keda ena loma ni noda ilakolako na gauna oqo, meda maroroi ira na noda kawatamata mai na new technology sa curuma tiko na noda vuravura edai. Qarauna sara vakavinaka. Au vakasamataka vata kei na dua na ka vakatokai tiko na AI, artificial intelligence. Nodra cakacaka vei ira oqo na dau kumuna vata na data, collect-taki taucoko na ka sa yaco oti, past, present, future. Era qai cakacakataka na ka kece ga oqo me baleta na nona bula, na nona sagai me valuti na bula ni tamata ena dela ni gauna vou eda sa donumaka ena gauna oqo. Vakasamataka na nona biu e dua e valenibula. E lako mai so na mataqali biau livaliva ni sagai me detect-taki na mate ya, ko e cici tale ki na old, cici tale ki na veiyabaki makawa, ka trace-taka mai kina na mate. Me yacova mai na gauna oqo, future, ka tukuna o koya na ka sa yaco oqo, kevaka e sega, ni na sereki me vakabulai kina na nona bula e dua ya mai na ivesu ni gauna oqo. Au sa via kerei keda ena vuku ni noda ilakolako, o ira era mataqali vakayagataka na kena oqo, o ira era tu ena vuravura edaidai mai na veivanua eso era vakayagataka kina na AI, ka ra cakacakataka kina na veika me baleta na vakasama ni computer, na nodra sasagataka me kilai e dua na ka mai na ka e vakatokai tiko na super computer ena gauna oqo. Me ra raica kina na ka titobu ni ka e yaco tiko ena veivanua, ena veimataqali tamata. Ena gauna sa register-taki kina ena dua na Vodafone, e dua na Ing, e dua tale na cava, nanuma tiko o sa dolavi iko ki na cakacaka ni veigauna rerevaki sa tiko e Viti, vuravura edai. Neurotransmitter, qo tale dua tale na kena tabana vakayagataki tiko na gauna oqo. Nodra cakacaka na kena sagai me control-taki na vakasama ni bula ni tamata. To control invisible electric signs of the brain. Me qai vakasucuma vua na vakasama ni addiction. Vakadreti tiko mai vei keda taucoko ena loma ni noda ilakolako. Ni dua sa raica tiko na ka oqo, raica, raica, sa wele, wele, wele. Dua ga na gauna cava e dua na ka vakavoka. Era vuravura eda sa tiko kina edaidai. Au sa kerei keda, de rawa ni sa da vakasamataka vei kemuni na kauta wavoki tiko ena smartphone ena gauna oqo ni qarauna. Na ka kece sa vakayagataki tiko edai. Era vinaka, era ca tale ga ena bula ni tamata. O na raica na veigauna eso ka yaco tu kina eso na veivakaleqai, e kau tiko ga ko na smartphone. Biu na veivanua, biu na loma ni kato, biu na loma ni vanua ni bose. Era cakacaka ga, kacakaca boto na ka kece. Mai na kemu iyaragi kei na kemu bomu o kauta tiko na veisiga. Da raici ira na noda itabatamata vou na gauna oqo era sa sega ni wele rawa. Ka lailai ga vaqo sa lako, lako, a lako, a lako. Dua na ka vakadomobula. Dua se qai sucu mai sa tekivu kila o koya na ka kece tu ena loma ni dua na ka ka da sega ni kila na qase mai na veika era sa kila na gauna oqo. Veisau vovou sa yaco tiko mai daidai ena loma ni vuravura eda sa toso tiko kina ena gauna oqo. E tukuna e dua na scientist na nona ivola ni ra veivosaki tiko ena sala cava e rawa ni da lewa kina na bula ni tamata. Maroroi kina. Qai kaya na nona vosa o koya, the best way is controlling and monitoring the human being is to control their mind. Control their mind. Turaga na marama, noda ivavakoso lotu, au sa nuitaka ni na boso vakayabaki oqo, ni na vure, ni na cadra, na basika na sala me da kauta kina na itukutuku ni veisereki, ni veivakabulai oqo, me yacova sara na iotioti ni gauna e vinakata. Na kaukauwa ni Kalou ena gauna dredre oqo, me vaka ka tau kune ka sega ni cakitaki rawa na kena cakacaka tiko ena maliwa ni bula ni tamata lotu, bula ni tamata vakabauta ena gauna oqo. Au sa via kerei keda, bose oqo me da tu vakanomodi kina. Me vosa vei keda na Kalou. Tu vakanomodi me rogo mai na domo ni Kalou na Yalo Tabu. Tu vakanomodi na yalo galala ka sereki iko mai na ivesu kece ga. Mo rogoca na domo ni Kalou, nomu bula. Ni sega wale ga ni boso vakayabaki oqo me da curuma mai ena kena lagilagi ni kena siga oqo kei na kena cecere. Me oti na boso vakayabaki oqo me da sa kauta ena ruku ni tabada na itukutuku ni veivakabulai oqo ni loloma levu ni Kalou ki na kawatamata era vakasucumi tiko na gauna oqo ena noda sa talia tiko na nodra waqa kuta ena boso vakayabaki oqo na veiwekani. Au kerea, vuki mada vua nomu partner. Tarogi koya mada, iko sa vakarau tiko mai mo mai talia na waqa kuta ni ka me baleta na nomu vuvale kei na luvemu, boso vakayabaki oqo se sega? Tarogi koya tiko e yasamu. Sa vinaka. Tukuna vua, kakua ni talia na waqa kuta, ko sa me qai lai sinai tale kina na wai, qai lai leqa kina na gone ka tiko ena loma ni kuta. Ni ko sa via talia na waqa kuta ni boso vakayabaki oqo ena veika vakayalo, tukuna vua nomu partner, talia vakavinaka. Ni ko sa talia tiko e dua na gone ka na vakasucumi ena keda maliwa, ka na vakatokai o koya oqo ko Vueti mai Wai. Vuki mada vua nomu partner, tarogi koya, vakacava, o sa talia tiko na waqa kuta qori me nei cei? O rawa ni talia me nei koya na gone ka vakatokai o Vueti mai Wai? Vua nomu partner tiko e yasamu, kua ni raici au tiko mai. De lakolako ena lamu na nomu waqa kuta. Turaga na marama, au sa kerei keda na gauna sa lai cava kina na ilakolako ya. Sa qai kerei, o cei me mai qarava? Who will be the wet nurse to look after my son? Tukuna na daughter. Tukuna o Fero na luvena. Qai kaya vaqo ko na gone lailai ga ko Miriama, lako ga mai ko tinana, na mothering agent, me lako mai me susugi koya ka Vueti mai Wai. Vua nomu partner tiko e yasamu. E rawa ni daru tu vata na tama kei na tina na gauna oqo, me ra vueti na gone ni wasawasa o Beqa mai Wai? Vua nomu partner. Kua ni raici au tiko mai, vua nomu partner, tukuna vua e rawa. Me rokovi, dokai na Kalou na nona vosa.